Бабелина! Иаалеи, ҩашьама? Иа, иҟа. Иҟахи абра, агаз ҳамам, аӡы ҳамам. Абра алашара аишәа ҟанаҵан, спылесос схы иҭарԥаны сыҩноуп. Ба бызҿуи? Усоуп зегь ҳзал. Арахь бааи. Бааи, џьыбшь. Каҳуак ҳамжәо. Хәлеи. Хәлазар иабаԥырхагоу, ара ҩ-шьаҿак роуп иҩеибжьоу, бааи. Аамҭа иалнахыз, аԥсуа актриса, Аԥсны жәлар рартистка, арежиссиор, арҵаҩы, ааӡаҩ Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмаа лзанааҭ аҩныҵҟа еилалыгӡо кыр ирацәоуп. Ус адагьы, даҽа ԥсҭазаашьак, мамзаргьы даҽа хырхарҭак аҿы зынӡаск лхы лбаӡом иахьа уажәраанӡагьы. Даҽа занааҭк алсхра саргьы срыцҳахон, ахәаԥшцәагьы рыцҳахон. Убас сгәы иаанагон. 1960 шықәса рзы Дәрыԥшь ашкол даналга ашықәсаны Аԥсуа институт аҭаларазы аҽазыҟаҵара даҿын. Аԥышәарақәа хәба ибзиаӡаны иалҭахьан. Раԥхьаҟа иактриса духаран иҟаз Софа ԥсабарала илылаз азанааҭ ашҟа амҩа лҽазылкит. Иаалырҟьаны Шалва Гыцба длеит Дәрыԥшь СРС-ҿы. Иҟои, Шалва, уабаанагагьы сҳәан. Сабаанага, иҳәеит, ӡӷабк дрыццараны иҟан, Қарҭҟа абри атеатртә институт иҭалоит ҳәа рҽазыҟарҵон Қарҭынтә актиор дуӡӡа. Сгәаныла, Серго Закариаӡе иоуп ҳәа сыҟоуп, дааны иазыҟаиҵон, рҽазыҟарҵоижьҭеигьы акыр ҵуан. Иаалырҟьаны ицараны иҟаз аӡӷаб дзымцаӡеит, акы лыхьит, изакәу сыздыруам. Убри лхаҭыԥан Шалва длеит, Софа, бара баала ҳәа. Уара, шәарҭ шәҽазыҟашәҵо даҽакоуп, сара сцоит, аха иҟасҵои? Акы хә-екзаменк сҭихьеит, ҩба заҵәык роуп иаанхаз, саанахәоит, издыруам. Бмаалар ҟалаӡом, иҳәеит. Лида Гыцба лыԥсаҭа шкәакәахааит, ӡӷабс убри дрыман, нас сара, иара, Шалва дыҟан, Чуаз Сериожа убригьы иԥсаҭа шкәакәахааит, дыԥсхьеит рыцҳа, убригьы дыҟан, абарҭ ҳазегьы ҳаиццо абарҭ рҽазыҟарҵон. Шьҭа иҟасҵои сзызҵаауада, сҿыласхан Гәдоуҭа саҳәшьа аиҳабы ахшара аиуразы ахәшәтәырҭаҿы дышьҭан, ахшара аиурҭаҿы. Иласҳәеит, абас, абас иҟоу, ара саанахәаӡом, аинститут Аҟәа саанахәаӡом, Қарҭҟа иршьҭоит, Қарҭҟа сцар саанахәоит хымԥада ҳәа ласҳәеит. Бца ҳәа салҳәеит. Бца лҳәеит, бца лҳәеит, бца, аха еибымдыруа еснагь ҳшыҟоу, сԥарақәа нҵәахьеит, исырҭаз аҩны исфахьеит, салгахьеит, абас сыҟоуп. Ахәшәтәырҭаҿы дахьышьҭаз 30 мааҭ сзаалҭеит, абри бысҭоит, бца Қарҭҟа ҳәа. Уа ҳахьреиз еиҭрагь аҽазыҟаҵара иалагеит, урҭ ажәеинраала иаԥхьар акәын, ажәа маан иаԥхьар акәын, иҵегьы ус исыԥхьақәаз рацәан. Акымзарак сыздыруам, абри ашкол аҿы исҵаз ауп, акгьы сазыҟаҵаӡам. Ажәеинраала баԥхьа ҳәа сарҳәеит раԥхьа. Сзыԥхьоит, ажәеинраала исгәалашәоит, саалаган, сара схала ак хәыцны саԥхьеит, урҭ усгьы аԥсшәа рыздырӡом сҳәан, аԥсышәала акәын сзаԥхьоз, аԥсышәала схала ихәыцны саԥхьеит. Аҟәақ, аҟәақ ҳәа ихысны абас ажәақәак еиқәсыршәан саԥхьеит. Адкылацәа ирылатәаз акомиссиа аҟны аԥсшәа идырын аӡәы. Са исҳәозгьы цқьа изеилкааит ҳәа сыҟам, аха зегь акоуп, дысзыӡырҩуан. Нас дара иахәаԥшуан оумакашәа, аура аҭбаара иахәаԥшуан. Ари атеатр институт убасҟан ирҭахыз акыс хәарала иакәын ҳара ҳагруппа згоз, аура змоу диҭахын. Ахаан исхашҭуам, абас иҳәеит, са даасыхәаԥшын, Ростом Какана абас аҟаиҵан, сжәҩахыр днасит, ахаҿы абри леиԥш ҳәа Еҭери Коӷониа абас ааҟаиҵеит. 25 балл умазар акәын. Сара сҭызгаз абарҭ аԥышәарақәа аҟынтә ҳара ҳаспециалист иаҵанакуаз еиҳа, егьырҭ иаҳа ибзианы исҭеит. Ақырҭуа ҩра контроль аҩра ҳаман, изҩит ибзианы, 5 соут. ҿырҳәала иаҳҭиуан, уигьы 5 соуит, иназыгӡеит, абалқәа сызхеит, 25 соуит ибзиаҵәҟьаны. Абарҭ аспециалистқәа, сара уиаҟара исгәамԥхаӡеит, аха Шалва ибзианы ибҭиит иҳәеит, сара исгәаԥханы исыздыруам, сара сеиҳа Лида Гацба иаҳа ибзианы илҭиит, уи лҽазыҟалҵон усҟан. Ажәакала, абал сбалқәа анынаӡа саанахәт. Ус Софа Қарҭ Руставели ихьӡ зху атеатртә институт актиортә факультет даанахәеит, зынӡаск дшазыҟаҵамызгьы. Аҩны сааит, иаразнак аҩныҟа сааит, сахьааиз ирасҳәеит саанахәт ҳәа. Аха уажәы иуҳәароуп убаанахәа, Аҟәоума, Қарҭоуп са сахьаанахәаз. Ус аҩны сшыҟаз ателеграмма ааит, бҳа даҳкылт, баанахәеит, абригьы, абригьы, арыцхә 1 азы, сентиабр 1 азы бааироуп ҳәа ателеграмма сзааит. Аа, амра гәырӷьара схы иҭоуп ианааи, сара адаха, аа, бзыргәырӷьои, бымдыруази, иҳәоит, сан издыруаз закәу егьсыздырӡомызт. Ааи, аха сзаанахәаз ашәҟәы даагьы сҳәахуеит, издыруаз шәыҟасҵеит, исзымдыраӡеит. Нас иара, саҳәшьа ралҳәеит, абас, абас дахьаанахәаз зегьы дцаат рҳәеит. Абас мшәырны Қарҭ аинститут сҭалеит. Актәи курс сыннеи инаркны, даҽа группак аԥсуаа рыдыркылахьан. Мажара Зыхәба рыцҳа убра дыҟан, Еҭери Коӷониа дыҟан, Чынчор Џьениа дыҟан, абарҭ ргруппаҿы аспектакль ҟарҵар акәын, сыргеит, актәи акурс аҿы сыштәаз сыргеит. Убрахь саларҵеит. Саларҵт, аха, аиаша басҳәап, снаԥшы-ааԥшуа сықәхеит, иҟасҵо сыздыруам, ани раԥхьа аетиудқәа урхысроуп, ҽакуп, урҭ ҟасымҵацт, егьыс абри саларҵеит. Хәравиа иакәын урҭ изырԥхьоз ирымаз. Усҟан маӡала лыуалҭа хы ирцәыҵәахны Қарҭ лҭалара хымԥада лара лзы иуадаҩыз ҭагылазаашьан, аха лаԥхьаҟа лыԥсҭазаара зегьы ирыцкхаз актриса лзанааҭ иара даԥшааит. Жәаҳәарада, ԥсабаратә ҟазшьала змаҭәар иазааигәоу ауаа аԥсҭазаара иаҳасабны иара азанааҭ ианаанахәо, аамҭа иалнахыз уаҩны иҟанаҵоит. Абри џьасшьоит сара, актәи акурс аҿы стәоуп. Нас амцҳәашьа сыздыруам, ахәмаршьа сыздыруам, аурыс иҳәашьа, всё естественное. Зегьы, сҵәыуозар сҵәыуаҵәҟьоит, сыччозар сыччаҵәҟьоит, абас сыҟоуп. Москва, ани Хәравиа истудентцәа роуп анырҳәа, Москва актиорцәа ҳԥылт, атәыла бгеит, адунеи ҳақәдыргылт, ҳахәмарт, ҳалгеит. Девочки, инсгәалашәалак, сыԥхашьоит, убри иашаҵәҟьаны иреиҳа, «Советская культура» ҳәа агазеҭ ҭыҵуан убасҟан. Актәи аномер аҿы ҳара ҳаспектакль анырҵеит. Сара сдырҽхәеит атәыла рбганы. Абри абасҟак ԥсабаратәы дшыҟоу, дышҭыну ҳәа сдырҽхәеит, иԥхасшьон абас сахьырҳәоз, снаԥшы-ааԥшуа, избан акәзар, исыздырӡомызт ари атеатр иагәылаҵәаху акәаҵа-маҵақәа, ари зегьы сара иабаздыруаз, аарла актәи акурс стәоуп. Ну, Хәравиа игәы иаахәеит, Хәравиа ддырҽхәон, ҳәарада, ҳаргьы абас актәи аҭыԥ ҳаман, ҳастудентцәаз ҳааит, арҭ алгон. Иалгон убри ашықәсан, аха иналга арахь иаар акәымзи Аҟәаҟа иаармышьҭӡеит, избан акәзар, шәеицхыраап рҳәан, аинститут аҿы иаанрыжьит. Ҳаргьы уа ҳаԥхьон, дара еиҭарагьы аинститут аҿы иҟан, ҳаицаԥхьон, ашьҭахь ҳара ҳаԥхьа шықәсыкала иааит иашаҵәҟьаны, аха нас ҳара ҳрышьҭаланы ҳааит. Абас аинститут аҟынтә аԥсуа театр ахь сара сааит. Абас сааира ҟалеит. Усҟан ҳактиорцәа дуӡӡақәа зыԥшаҭа шкәакәахаша аныҟаз акәын. Лео Касланӡиа дуӡӡа, Азиз Агрба, Шәарах Ԥачалиа, Анна Бидовна Аргәын-Кадашок убри дыҟан, Дездемона ихәмаруаз, арҭ рызегь ахазынақәа ракәын. Убарҭ ҳрылагылан, ҳаԥхашьаны ҳабжьы ҳазҭкаауамызт, избан акәзар арҭ еиҳабцәан, ҳарцәыԥхашьон. Ус, ус ҳаишьцылеит, ус, ус ҳахәмаруан, абас ҳаҟан, абас, абас аԥсуа театр рнапы рџьаџьаны ҳрыдыркылт. Анна Бидовна дуӡӡа, Дездемона ихәмаруаз, дықәгьежьаауа ҳанаҵ луан, абанкет ҳзыҟарҵеит, ду, иаҳамбацыз ҳдырбеит. Нас убри ашықәсаны атеатр Баҭымҟа иаарԥхьеит, агастроль Баҭымҟа ицон. Сара саарган, Медеиа ихәмаруаз аԥсаҭа шкәакәа Дора Зыхәба лакәын. Убра актәи амҩаԥгаҩ ҳәа дыҟоуп, первая ведущая иахьӡуп ароль. Убри сара исырҭеит, абри Жениа Тужба лыԥсаҭа шкәакәахаан, убри илцынхәас, убри сара исырҭан, убри сыхәмаруан. Баҭым агастрольқәа рышҟа ҳцеит, ӷбала ҳцеит, сгәалашәоит, убра ҳахәмаруан, убра агастрольқәа бзиаӡаны имҩаԥысит, убри аамышьҭахь еиҭарагь ҳхынҳәит Аҟәаҟа, мчыбжьык аҟара аԥсшьара ҳарҭеит, нас сентиабр инаркны атеатр, аԥсуа театр аҟны аусура ҳалагеит. Софа занааҭла адраматургиатә актрисоуп, аха лара аԥсуа театр аҿы илыдыргалоз арольқәа занааҭла илзааигәаз акәымкәа, акомедиахь еиҳа дхьадырԥшуа иалагеит. Абри акомедиа сықәҿиуа, акомедиа рольқәа соуа иахьыҟарҵаз аԥсуа театр аҿоуп. Амамзаара ихҟьаны, уаҳа идырхәароз дрымаӡамызт аҟны, сара акомедиақәа, аха сара сахьхәӡам убри, избан акәзар, уамакашәа акомедиақәа сықәҿиуа иалагеит. Аинститут салгеит, актриса драматического театра ҳәа салгеит, нас адрама иаҳа сазыҟарҵон, исыхәмархьан, Кручинина сыхәмархьан, иахьӡи, Островски итәы, исхәмарқәаз рацәаҩуп, аха аинститут аҟны иахьнеисо комедиа ҵкар сымхәмарӡеит. Акомедиа ахәмарра ахьыҟалаз, иахьсықәҿиаз аԥсуа театр аҟноуп. Уи даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, избан акәзар, акомедиа уамашәа, сара ауаа рыбзиабара исыцуп, ихысҳәо хәыҷык иԥшӡамзаргьы, аха ауаа рыбзиабара исыцуп, абри зыхҟьаз акомедиа рольқәа исхәмаруазоуп. Софа аԥсуа театр аҿы аус шылуазгьы, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы ахортә дирижиор ҳәа аҵара хлыркәшеит. Уаҟа лҵара анхлыркәша, авокалтә ҟәшаҿы актиортә ҟазара даԥхьоит. Иара убас Софа Иван Ҭарбеи Фазиль Искандери рҩымҭақәа раԥхьара мҩаԥылгон. Усҟантәи ахәаԥшҩы иахьа уажәраанӡагьы игәалашәараҿы иҟоуп Софа Агәмаа дызлахәыз атеатри асатиреи, Шьоҭа Ҷкадуа Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы еиҿикааз Чарирама. Убра ахәмарра ҳалагеит. Шоҭа Ҷкадуа ипиеса кьаҿқәа ықәдыргылон, урҭ ҳахәмаруан, егьиуан, абас ҳахәмаруан. Нас сара убра еиҿыскааит аӡә дызлоу, актиорк дызлоу аспектакль. Саԥхьон Искандер иҩымҭа «Харлампо и Деспине». Абри еиҿыскаан иқәсыргылт, схала сакәын иҟаз. «Харлампо и Деспине» абри Аԥсны ашколқәа зегьы ирықәҳаршеит. Ашколқәа рҿы ҳахәмаруан, атеатр, иахьӡи, егьырҭ аклубқәа рҿы ҳахәмаруан, хабалак-хабалак убас ирыдыркылон. Абри исгәалашәоит, «Харлампо и Деспине» ачаиҿыхра ианалгалак, рчаиқәа капанла гьыны ианалгалак, сара исызԥшын. Са сықәгылон «Харлампо и Деспине» саԥхьан. Убри убас ирыдыркылон, Фаина сызкәыхшоу. Иҵысӡомызт абарҭ ачаи аҿыхцәа, иахьеилагылоу иҵысӡомызт, инҵәаанӡа убасҟак бзиа ибаны иазыӡырҩуан абри Фазиль Искандер иҩымҭа «Харлампо и Деспине». Уамашәа ирыдыркылон, уамашәа. Софа Гәмаа иаԥылҵеит еиуеиԥшымыз 70 хаҿсахьа, арҭ ахаҿсахьақәа актриса акыр илзааигәалтәуан, илтәылтәуан. Ахәаԥшҩы иибоз агәра игаратәы изналгон. Ароль ахаҿсахьа азнеира убас иҟоуп, са издыруа актрисацәа асаркьа инԥшыланы рроль рҽаназыҟарҵо, идырҳәо, уи ҟазшьа сымаӡамызт, исҭахӡамызт. Сыбжьы ҭыгангьы исҳәаӡомызт аҽазыҟаҵараан. Гәаныла мацара сазхәыцуан. Гәаныла мацара, гәаныла мацара асценақәа срызхәыцуан, абри асцена шыҟалаша, абри асцена шыҟалаша, абри зегьы. Абри адунеихаан исхашҭуам, раԥхьаӡа иахьсыхьыз афилармониа асценаҿы ҳақәгылон Амирани сареи. чара ирамашәа арахь иныҟаиҵа аамышьҭахь, Амирани сареи ҳақәгылан, убас иҟан, ароль убас иҟан, Шоҭочка дыҩтәы акәын ари апиеса. Ус иҳәоит, снеины асценаҿы дышьуа сдәықәымгыли, Амиран ибжьы иргоит, ибжьы рцәгьан, уа бықәымгылан ҳәа ибжьы иргоит. Избан сҳәан, санаақәгыла дышьуа сықәым. Уи иҳәеит, абри аконцерт ҳшаалгалак, иҳәеит, абарҭ аӷәқәа сара иқәсхуеит, иҳәеит, сара иқәсхуеит, аҩныҟа изгоит, уа бықәымгылан, иҳәеит. О, сан снаскьеит. Даҽакы сықәлеит. Бара ибасымҳәахьеи, уа бықәымгылан, абарҭ аӷәқәа зегь сара изгоит ҳәа басымҳәахьеи, иҳәеит. Сара акы шԥасызнымкылеи ҳәа, абри зыхҟьаз бдыруа, аибашьра аныҟаз атрофеиқәа ирышьҭалт ауаа, цәгьала, атрофеиқәа ирышьҭалт. Зынӡаск атрофеиқәа ирышьҭалт, атрофеиқәа еизҳәҳәо иҟарҵо иалагеит. Нас сара саанаԥшы-ааԥшын, сара акы шԥасызнымкылеи ҳәа сызԥшыз, ауаа ахәаԥшцәа ахьтәоу ашҟа снаԥшын, ашьашьмаҳа, ус сҳәеит. Ашьашьмаҳа, абри Аҟәа афилармониа азал аҿы итәаз зегьы абас иааҳәын, анахь инаԥшит. Сшәеит абарҭ рызегьы агәра ҳанаанҳәа. Иҟалаз уи ауп, ашьашьмаҳа избаҵәҟьеи, избаҵәҟьазшәа ҟасҵеит. Ани азал аҿы, афилармониа азал аҿы ашьашьмаҳа ыҟаӡам. Аинститут аҟынтә ҳара дҳацҭан, унагала лҭеит ԥшӡан егьин аӡәы, абригьы схашҭӡом, схаҿы сҭоурых аҿы иаанхеит. Лхымҩаԥгашьа ласын. Нас аԥша бзиа лыман цәгьалагьы, лхымҩаԥгашьа ласын, убри аҟынтә ароль анлырҭалак, абри зхымҩаԥгашьа ласу аԥҳәыс лроль анлырҭалак, ну, арежиссиорцәа илырҭон усгьы лара илтәуп ҳәа, лара илзааигәоуп ҳәа. Иамуӡеит, илықәымҿиаӡеит. Илықәымҿиаӡеит, избан акәзар, ами лыԥсҭазааратә лхымҩаԥгашьа еиԥшу аныҟалалак, уи иаҳа илықәҿиаӡом, уацәыԥхашьаӡом. Сара абри аԥҳәыс иласу ароль анысҭалак, ахәаԥшцәа рҿаԥхьа атәыла бгон. Избан акәзар, акгьы сацәыԥхашьаӡомызт. Сара Миша Мархолиа, иԥсаҭа шкәакәахааит, испектакльк аҿы дуель ахьӡын. Аиҿахысра. Дуель ахьӡын, Марк Байџьиев итәы акәын. Асценаҿы сҽеилысхыр акәын. Аҽеилыхра иахьа имодоуп, аха аԥсуа сценаҿы иҟамлаӡацызт. Ну, сыҵҟатәи маҭәақәа сшәымҳәарада, аха сҽеилысхон, шәарахи сареи ҳаицыхәмаруан. Иахьнеисо, абри асценаҿы зегьы ишырбо сҽеилысхон. Ҟытбжьы гаӡомызт. Аӡә дахычны уаагьы ҳәа срымҳәои, нас арепликақәа дыршәон ахәаԥшцәа рҟынтә, аха ихнеисуа, избан акәзар, аԥсҭазаараҿы сырдыруан. Нас деилыскааит ани аинститут аҟны иҳацҭоз зхымҩаԥгашьа ласыз аԥҳәыс ароль изхы лықәымҿиоз, зхымҩаԥгашьа ласыз аԥҳәыс лроль зхы лықәымҿиоз, нас ауп ианеилыскаа. Дацәыԥхашьон. Сара сзацәыԥхашьо егьсымаӡамызт. Сҽеилысхт, сҿакит, ауаа сыхәаԥшуан, акымзаракы. Ибзианы абас ҟаҵаны гәык-ԥсыкала ирыдыркылон. Абри аԥсҭазаара аҟны иузааигәоу, егьырҭ сыздыруам ишыҟоу, аха сара исзааигәоу ароль соур исҭахӡам. Софа илыԥшаауан иҿыцу даҽа хырхарҭак, еснагь лхы ԥылшәон. Аԥсуа литература аҩымҭақәа ирылхны аспектакльқәа рысценари аус адылулахьеит, еиҿылкаахьеит имаҷымкәа амоноспектакльқәа. Дыжәга! Сара сбазҵаауеит, ибҳәоу ибымҳәоу? Всё, поверил. Всё как в жизни. Аибашьра амшқәа раан Софа Гәмааи Амиран Ҭаниеи аибашьцәа рҿаԥхьа рықәгыларақәа аԥсра абла иҭаԥшуаз афырхацәа рзы хәырбӷьыцк иаҩызан. Аибашьра цоит, еилымгаӡацызт, ицоит. Абарҭ аформақәа зшәны аҷкәынцәа, мнеиуаз иҵәыуара уеизгьы инеиуа, абри сан рыцҳа дгыланы дхахачахуа. Нан, сыҷкәын, ҳаиааип, угәы хоуп, бааԥсы, ҳәа ани диазҵаауа. Уи зны иҟалҵеит, ҩынтә иҟалҵеит. Арахь ҳара ҳаҷкәын аиҵбы ихабар ыҟаӡам, хабарда дыбжьаӡхьеит, дыҟаӡам. Сан абри даҿуп. Бара, мама, сазҳаны, бара бтәа, ауаа бара бырхагамхар, бтәа, бара бтәа, бырҟәыҵ, бара, иалидрааи ҳәа, иҳахьуеи, ари иалидрааи, унан, унан, бан рыцҳа. Ҳуааԥсырагьы нҵәо акәыпа лнапы нақәылкын, арахь аиааирагьы ҳамгар, аԥсра еиҭаԥсра захьӡу абри ами, нан, ҳәа салҳәеит. Усҟан ԥсуа ҭаацәарак зызцәымцаз агәаҟра хьаа лҽалганы, Софа илылшеит лыԥсҭазаара зегьы ирыцкыз лзанааҭ ахь ахынҳәра. Абри сара ажәларгьы ирџьысшьоит. Ажәлар атеатр ахь ҳамгьежьыр рымуӡеит. Ирымуӡеит, ирымуӡеит, убриоуп Амирани сареи ҳпрограммагьы ҟазҵаз, Кабарда ҳцан ҳақәгылеит, Москва ҳцан ҳақәгылеит, Амирани сареи ҳамацара. Ауаа абри ахәаԥшцәа рыбзиабароуп изыхҟьаз. Ҳадмыртәеит аҩны, аҩны ҳтәар рымуӡеит, даҽакахьы ҳаиасыр рымуӡеит. Амиран иара иԥсҭазаара далҵаанӡа абри акәын дызҿыз. Убри дшаҿыз, убри адиагнозгьы иқәдыргылахьан, аха ихынӡа илшоз дыхәмаруан. Абри сара изџьысшьо ҳәа издыруа ахәаԥшцәа роуп. Атеатр убас иҟоуп, уоуныжьӡом. Уара иутәызар, иара уатәызар, уоуныжьӡом. Атеатр ауп изџьысшьо. Даара иуадаҩын ҳаԥсҭазаара аибашьра ашьҭахь, сара исҭахақәаз даара ирацәаҩхеит. Аибашьра иаанагаз ахьанҭареи ахьааи ириааитәын, араҟагьы Софа илыцхрааит лзанааҭ ахь илымоу абзиабара. Аибашьра ашьҭахь ахәаԥшцәа рзы ныҳәак иаҩызахеит аԥсуа телехәаԥшраҿы Софа лнапхгарала идырбаз ателефильмқәа. Сыҷкәыноуп, хаз ԥсҭазаарак аԥысҵап, иҳәеит, сара ахақәиҭра сылҭааит. Ԥҳәыс дааигар иҭахуп, аа? Убас иҳәеит, ахақәиҭра сылҭааит. Ахақәиҭра! Ҳампал, ара абахҭа дҭакын дсымоума, ихәыҷқәа иааӡароуп убас зызиаҳәа. Ааи, аха бара билҵуеит, нас ишԥаҟаиҵа? Силҵуеит, избан акәзар, сизеилкаауам. Аха ахәыҷқәа ҳанареи ҳабаҿыбра ҳаӡә дабабжеи рҳәар ицырбода? 1999 шықәсазы Софа илыӡбеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иаалыртыц акинои атеатри рактиор азанааҭ афакультет. Аргәын Алексеи Хәытович иԥсаҭа шкәакәахааит, иџьшьоу даара ирацәоуп. Иааӡбеит аҿар рааӡара ауниверситет аҟны Алеко Гәарамиа иҿы атеатр рааӡара, абри афакультет аартра. Избанда афакультетқәа аадыртит, ирацәаны ихааҭқәаз ыҟоуп, театральный институт ада егьыҟаӡамызт Қарҭтәи. Ус акәымкәа ихааҭыз рацәахеит. Абри аныҟала Алексеи Аргәын зыԥсаҭа шкәакәахаша дылатәан, иареи сареи иҳаӡбеит, ауниверситет аҿы иҳаҩуп апрограмма абри афакультет аадыртыртә, актиортә ҟазара афакультет иаадыртыртә. Нас Гәарамиагьы атеатр адырмазҵаакәа ҟаҵашьа имаӡамызт, иашоуп, еилкаауп. Ҳаалаган апрограмма ҳаҩит. Абарҭ апедагогцәа маҭәарс иҟоу зегьы акакала рыхьӡ нҵан, дасу иигәа амаҭәар. Уа усҟан Шәарах иԥсы ҭан, Шәарах данын актиортә ҟазараҿы, Шәарах дыҟан, сара сыҟан, иахьӡи, сахьаркыла ацәажәара, художественное чтение ҳәа изышьҭоу, уи мҩаԥазго, абарҭ рызегьы аӡәаӡәала рыхьӡқәа нҵаны, изусҭақәоу анҵаны апрограмма ҟаҳҵеит. Нас Есма усҟан Москва дыҟан, слыҳәеит, театральный институт аҿы бнеины амаҭәарқәа изхысуаз зегьы шыҟоу сзаашьҭ ҳәа. Убри Алексеи Хәыҭ-иԥа иареи сареи иаашьҭҳхит, иаҳҳәеит абас, абас иаҳҭаху ҳәа. Нас урҭ ииашаны апрограмма ҳшәырбырҳәеит. Ҳара ҳапрограмма мазеины ҳаман, амаҭәарқәа изхысуа, имҩаԥызгақәа зусҭоу, егьи аԥсуа факультет аҟны ихысуан, аԥсуа бызшәа рҵар акәын, уа апрограмма иаҳа еиҵыҵит, избан акәзар иацлеит аԥсуа бызшәа, аԥсуа литературагьы абарҭ ацлеит, иаҳа ирацәахеит. Аха естетика ыҟан, ҽакын абарҭқәа зегьы. Иҳаманы ҳаннеи, ну, Гәарамиа диашан, атеатр адырра риҭеит, абас, абас иҟалҵоит. Абас, абас иҭахуп, шәаала, усҟан ҳнеит, Гезердава иакәын убра итәаз. Шәапрограмма сшәырби ҳәан, сара сыпрограмма ааҭызган инықәсҵеит, ибеит. Егьырҭ шәапрограмма сшәырбыр иҳәан, апрограмма рымаӡамызт. Ирымаӡамызт. Еилырҟәҷшәа иџьабак ҭигеит арежиссиор, инаганы идырбеит, аха ари ҟалаӡом, иҳәеит, ауат апрограмма сшәырба, абра иануп амаҭәарқәа закәу, имҩаԥазго зусҭоу, заҟа сааҭ ыҟоу, сшәыркыз зегь ануп, иҳәан, абри зыџьшьо Гезерда аԥсаҭа шкәакәа иоуп. Усҟан Багаԥшьгьы дыҟан. Багаԥшь иԥсы ҭан, рыцҳа, дыҟан, премиер-министрс дыҟан. Уи идиҵеит, уи абас ҟаиҵеит, Алексеи Хәыҭ-иԥа дацхрааит, абас иацхрааны абри амамзаара ҳашырҳәо еиԥш, актиорцәа зегьы аган инаваха, убас иҟалеит абри, ҳара ҳабиԥара аган иавахаз актиорцәа рацәаҩхеит. Инаваха, абас афакультет ааҳартит. Софа ари афакультет аушьҭымҭацәа рыла еиҿылкааит аҿар ртеатр. Акыр шықәса еиҿкаан илымаз аҿар ртеатр 2014 шықәса рзы аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр ҳәа астатус аиуит. Абри иалго, абжьы, нас агастрольқәа ыҟами уажәшьҭа, ҳаннеины ҳахәмаруеит, шәабалга, иарбан городу шәахаԥхьоз ҳәа иҵаауа. Ари даргьы ираҳауа, актиорцәа даргьы ирмаҳауеи, ус акәымкәа, абарҭ рыхәмаршьа ҽеимкәа, мамзаргьы ирзышьҭымхуа иҟазар, аӡәгьы ҳанеижьӡомызт. Абарҭ даргьы ргәы иахәоит, сара сыхрыц сыҟоуп, сыхрыцым сыҟоуп ианаалак иҳарҳәоит, иарбан қалақьу шәахалгаз шәабаԥхьа ҳәа ианрызҵаалак, даргьы ргәы ҟанаҵоит, избан акәзар, убриаҟара актиорцәа ииашақәоуп. Баша смыццакӡеит ара. Нас, сыԥҳа Катарина, былахь зеиқәузеи? Сыԥҳа ҳәа соуҳәеит акәу, нас? Абыкь иаҳасабала усыхӡыӡаауеит, арахь иуҭаху сизуҳәарц схаҭыԥ иқәуп ԥшшак. Уаҩы ԥшӡоуп, дагьыгаӡоуп. Ԥхамшьаралаҵәҟьа иҭахуп дысиаҳәарц. Абыржәы ани ҳаԥсуоуп, ҳаԥсуа, Шоҭа Ҷкадуа итәы Кәыкәлоуп иахьӡыз. Кәыкәла ахьӡын. Ашьҭахь абыржәы аҵыхәтәан инықәҳаргылоз, сара соуп иқәсыргыла. Избан акәзар, аҭацәра зегь зыхҟьо, архәеи аҭацеи роуми, ани лыԥсуара лызныҟәымгошәа лгәы ибон, ихәҭоугьы ихахәҭамгьы аԥсуарала аԥхьа илыргон. Ҳара ҳаԥсуоуп, ҳаԥсуаа ҳәа абри аҭацәра хҿиаауан, убри аҟнытә иԥҳәыси иареи еиныҵанакәхоит абри, сара иахьӡыстәит Кәыкәла ацынхәрас амла, ус, афиша иарбоуп, Шоҭа Ҷкадуа ипиеса, иахьа иахьӡуп Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуа. Ари иҵоит, сара исықәлоуп уҳәар ҟалоит ушьҭа. Абыржәгьы ҳрепертуар иалоуп, абыржәгьы ицоит, абыржәгьы ауаа шреицц инеиуеит. Софа Хынтрыгә-иԥҳа лааӡамҭацәеи лареи иахьа уажәраанӡа ахәаԥшҩы идыргалоит еиуеиԥшым аспектакльқәа, рхатә хәаԥшцәа рымоуп, атеатр аусурақәа мҩаԥысуеит лара актриса дзышьцылахьаз алеишәеи аҟазареи мҩала. Атеатр адисциплина ацымзар ҟалаӡом, иацымзар узыҟаҵом. Сара сҽеиҟәжәаны ахәмарра саҿуп, бара быгхҭ быҟаӡам, сбызԥшны сгылазаап, убас ҟаҵаны ҟалашьа амаӡам, бырфоит. Ахаан исхашҭуам, кинок ҭырхуан, Лановой дыхәмаруан, сара сыхәмаруан. Лановои сареи адиалог ҳаман, акино ҭырхуан. Дыхәмаруан ақырҭқәа рахьынтәи актиорк, илымҳа иагын. Ани Лановой иреплика иҭт, аха ани илымҳа дакәымзи, имаҳаӡеит, имҳәаӡеит. Аа! Ҟалашьа амоума? Режиссиор дикит, это что такое? Ари закәи, ари закәи, арежиссиор дикит, абас ҟаиҵеит, рыцҳа, арежиссиор, ани илымҳа дакәым, иара иалидраи, иара ишахәҭоу дцәажәоит, ироль ишахәҭоу дцәажәоит, ани имаҳаӡеит, иҽишьуан, арежиссиор цқьала дааиқәикит. Бада, избанда, ароль уагәыланы уаныхәмаруа, даҽаӡә дыԥырхагар, уи шәҟәы ианӡам, ҟалашьа амаӡам. Уршьоит, уи ируӡом актиорцәа, иашоуп, ахаан исхашҭуам сара убри Лановои убасҟан шаҟа деицыршәаз, шаҟа дыриоз, ани рыцҳа ихараӡам, илымҳа иаҳаӡомызт, аха уи иара иусс иалеит. Абас иҟоуп. Даара аусура иахьа акырӡа, акырӡа иаҳа рыԥсҭазаашьа еиӷьуп актиорцәа, анкьа ҳара ҳхаан аасҭа. Бҿызхуаз ҳамзызыҟаӡамызт. Иаб дыԥсит, Олег Лагәлаа, иаб дыԥсын, Очамчыра дынхоит, дыкҿоуп. Дызлоу аспектакль цон, дааны дыхәмарт. Уи иаб дыԥсит шәиҟәаҵ, ҟалашьа амоума, иаб дыԥсызар, дыԥсит. Иара дааны ироль наигӡар акәын. Абри уи азакәан, аха сара исгәаԥхон уи азакәан иашан. Избанда, егьи абжьара атеатр аҟаҵара, профессионалтә ҟазшьала аҟаҵара даара иуадаҩуп. Иахьа иаҳа ахақәиҭра рымоуп, аха уи сара атеатр иаԥырхагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сихәом, сихәом, сихәом. Слыхәом, слыхәаҵәҟьом. Ааи, аха еимышәкуа. Сизеилкаауам. Зынӡа сылзеилкааӡом, сеилкааргьы. Уара сизеилкаауам, сара соуп сизеилкаауам. Сара лоуп сеилызымкаауа. Улыхәаԥши? Жәлар рартистка лырҿиаратә мҩа уанахәаԥшуа иубоит шаҟа аамҭеи агәамчи алҭоз лзанааҭ. Актриса лзанааҭ анаҩсангьы илыман лхатә ԥсҭазаара, лхатә ҭаацәара. Аԥсны уи аамҭазы ибзиаӡаны еицырдыруаз аинженер Виктор Абаза Џьениа еснагь дырӷьажәҩаны длыдгылан. Абри сыхәыҷқәа раб Виктор Џьениа даара бзиа ибон атеатр. Абри сара сактрисамзар, иареи сареи ҳаинасыԥхаӡомызт. Нас сактриса бааԥсызаргьы иалҵӡомызт иареи сареи ҳаинасыԥхо. Абри ҟазҵаз, уи ихбасҳәо акалашәа, хәыҷык еиԥшӡамзаргьы, абри Виктор дыҷкәына ԥшӡан, аҽеилаҳәара бзиа ибон. Ишьҭаз, иара ишьҭаз аӡӷабцәа рацәаҩын, ахазынақәа рыхазынақәа ишырҳәо еиԥш. Сара схы еилажәжәа имҳәаӡакәа сеилахамзи, сыҩны саауан атеатр аҿы даҽакы, даҽакы. Сара сактрисара хәыҷык абас иаҳаракны иҟамлар, уи сара сигаӡомызт ԥҳәысс. Уи ҟазҵаз, иареи сареи ҳаинасыԥра ҟазҵаз сара спрофессиоуп. Убри 100%-к рыла агәра згоит. Хәыҷык иара дызҭахыз аҳәса хазынақәа, аӡӷабцәа ԥшӡақәа зымдыруази? Уажәы ани бзиа дызбо, сара дааҳәны дсыхәаԥшуам. Абри ҟазҵаз сара спрофессиоуп. Спрофессиа иаџьысшьоит. Амц сымҳәаӡацт асценаҿы, абри сара гәыкала асценаҿы сҽаартны, даже абри иара аҽеилыхра иахҟьаны, уажәы Миша рыцҳа ҽԥныҳәас исыҭон, изыбымҳәеи, деилыхны, Виктор, банисырба, сара соуп изшьо ҳәа, абас сеиҳәон, иашаҵәҟьан. Ари уа ҟамлаӡац, иҟазҵаз изшьо ахәаԥшцәа роуп. Абри сара сгәаартра, уоо, сыԥсҭазаара даара иуадаҩын. Виктор аԥсаҭа шкәакәа абриаҟара атеатр бзиа ибон, абриаҟара дсывагылан, аха аҩнаҭаҿы ацхыраара зынӡа издырӡомызт. Зынӡа акгьы дамараӡамызт. Уажәы сбысҭа ҟьаҭ-ҟьаҭуеит, абри сыхьит сара, сбысҭа ҟьаҭ-ҟьаҭуеит, аха хәҷык исарами нас, егьи ашыла уҭарц азы, сызԥшуп ианыҟазар, Иасма лакәын раԥхьатәи ахәыҷы, Иасма лакәын, Иасма абас дысгәыдкылоуп. Сааин, ашыла насҭан, хәҷык наҵасҵан, аилырхра саҿуп, еиҭарак атеатр аҟынтә аҵәҵәабжьы геит. Аҵәҵәабжьы геит, аилырхра саҿуп. Уара, абри дсырцәоит, ари сбысҭа уара иҟаҵеи, ари уара иуи, ахәыҷы дсырцәоит сҳәан, бзиоуп, бзиоуп иҳәеит. Ахәыҷы дсыманы, наҟ ашьҭаларҭахь дсыманы санца, ачашылеи ашылеи еивагылан. Ачашыла, чашәкгьы ҟасымҵахьеи анҵәашә, ачашылеи ашылеи еивагылан, дааин, Витиа, ачашыла сбысҭа илеиҭан, ииуит иара итәала. Аха иузуама ачашыла абысҭа аҟьаҭ-ҟьаҭра иаҿуп, икәымпылхт, итәымхеит, еимыждахеит. Аҩнаҭа иацу ахьанҭарақәа иара ихахьы иганы иԥшәма ацхыраара лиҭон. Шаҟа ҳахьхьоу, шаҟа гәамҵра ҟалахьоу. Атеатр аҭацәацәа 5 минуҭк, уажәахьа иҟоуҵалак ҟалоит, 5 минуҭк багхар, ашә наҟтәи еилиркаҳабар ҳәа Блыршьӡомызт. Авыговор алахьынҵа наганы инкнаҳан ианырҵон. Хынтә иныҟала бамырхуан. Абас иҟан. Адисциплина асовет ҳәынҭқарра аан даара иуадаҩын. Уажәы уара, уажәы, ихырқәақәа итәаны иузԥшызаауа даҽакын, уи уҟаӡамызт, иҟаӡам. Даара џьаабон. Даара џьаабон, ирывит, ирыцҳаит, иԥсаҭа шкәакәахеит, аџьа исырбон, сыхәыҷқәагьы атеатр аҿы сыхәыҷы дуны дызцоз инапы ԥҵәеит, инапы ԥҵәеит, аҳа, атеатр ахь сцоит, иҟабҵои? Сцан, абольницаҿы сцан, ахәыҷы инапы агипс иҭаҳҵеит. Дыԥшӡан сыхәыҷы, дымхәыҷыз цәгьала, дқырҭуан агипс иҭазҵоз. Абри еиԥш ахәыҷы ԥшӡа, абас шԥаихьааи, игәы иасит аҳақьым дқырҭуан. Нас ихьҭ иҟасҵои? Ӡынроуп, атеатр ԥхаӡам. Иаҳхасуаз, Фаина, сызкәыхшоу, иаҳхасуаз еиԥш ҟамлаӡацт, аџьаныӷәра ҳхасны акәын аус шаауаз. Атеатр ԥхаӡам, ахьҭа ыҟоуп адәахьы, сыхәҷы инапы агипс иҭаҵаны абас игәыдкылоуп, дҩажьӡа. Актәи ариад аҿы дтәоуп, сара арепетициа ҟасҵоит, асцена сықәуп, багхар ҟалома, Миша Мырхәылиа иоуп иқәсыргыло, симфози, електракәын иаҳхәмаруаз. Абас даара џьаабон атеатр аҿы. Бара иахьа онадакьара. Ирҳәалоит, ауаҩы иԥсҭазаараҿы аҭаацәара ԥшӡа анаԥиҵа, иара ихатә дунеи аҽаҵанарӡуеит ҳәа. Софа ас еиԥш иҟоу астереотип хлырбгалеит, даԥсахеит ажәлар рыбзиабара, илылшеит аҭаацәара ԥшӡа аԥҵара. Ҳарҭ аԥсуаа аӡәи-аӡәи ҳаибадыруп, аӡәи-аӡәи ҳаиуацәоуп, аӡәи-аӡәи ҳаиҩызцәоуп, аӡәи-аӡәи ҳаиӷацәоуп, уигь ыҟоуп. Убригь ыҟоуп, агьигь ыҟоуп. Абри сара исоу ароль изакәызаалак, сара исхатәны иҟамлар сзычҳаӡом сара. Абри ааԥсара, абри абас иахьыҟало ахәаԥшцәа иззымдыруа дыҟаӡам. Ари насыԥуп, инасыԥу, иаҳау анасыԥ ыҟоума, иахьа иасны абри дыхәмаруама ҳаинҵаауа? Ари иаҳау насыԥ ыҟаӡам. Убри Анцәа исаҭәеишьеит, сара Анцәа исаҭәеишьеит, уи убас иҟазҵаз ахәаԥшцәа роуп, рҿаԥхьа схырхәоит. Сара исымаӡам азин ахәаԥшцәа рҿаԥхьа, абас анҳәо урысшәала ахалтура аҟаҵара. Исымаӡам азин, убриаҟара ҳаҭыр сықәырҵахьеит. Убри аҟынтә, санцәырҵ исылшо ҟасҵоит, исылымшо усгьы исылшом, уи ауп. Насыԥ змоу лхы рыдылкылоит жәлар рыбзиабара иаԥсахаз аԥсуа актриса Софа Агәмаа. Избанзар, лара иахьа лнапы алакуп бзиа илбо аус, еиҵалааӡоит аԥсуа культура аӷьараҳәа иалагылоу аҿар. Атеатр иунарҵо иаҳа ирацәоуп. Иунардыруа, иуеилнаркаауа, ииашаны гәыкала аусура амала, иҟабҵошәа ҟабҵар ҟалаӡом. Сара убри сыздырӡомызт, иҟасҵошәа аҟаҵара. Гәыкала, гәыкала, гәыла, гәыла ахәмарра иунарҵо даараӡа ирацәоуп. Шәгәы цәибамҟьалан. Аӡәи-аӡәи бзиа шәеибабала. Шәақәшаҳаҭума? Ҳәара аҭахума, иақәшаҳаҭуп. Ус ами?